Pernah dengar suara aneh, padahal ruangan benar-benar sepi. Rasanya nyata banget, sampai bikin kamu langsung merinding. Tenang, ini bukan hal mistis seperti yang kamu kira. Otakmu ternyata bisa menciptakan suara sendiri. Fenomena ini disebut auditory hallucination ringan. Otak salah membaca sinyal kecil jadi suara jelas. Stres dan kurang tidur bikin otak makin kacau. Suara kipas pun bisa terdengar seperti bisikan. Otak selalu mencari pola, walau sebenarnya tidak ada. Itu sebabnya suara terasa sangat nyata. Selama jarang terjadi, ini masih tergolong normal. Tapi kalau sering, waktunya cek kondisi mentalmu.